E wonnerschéine gudden Owend. Hei ass de Mamer Fernseh mat der Ausgab vum éischten November 2015. No der Aweiung vun der Maison Relais op der Kap geet et haut virun mat der Inauguratioun vun dem neien Précoce-Gebai zu Mamer. Léif Éieregäscht, fir d'éischt begréissen ech emol alleguerten d'Vertrieder aus eiser Nopeschgemengen, dat ass d'Buergermeeschtesch vun Dippech, d'Schäffe vu Bartreng, Kielen, Käerch a selbstverständlech och eisen Här Paschtouer, zesumme mat de fréiere Gemengeconseilleren an d'Leit aus dem Schäffen a Gemengerot vu Mamer a selbstverständlech déi wichtegst, ëm déi et geet hei, eis Kanner, 3 Joer, an d'Léierpersounen, déi derbäi stinn. Ech hunn de Moie vun der Gemeng kritt Extraite vun dem Lëtzebuerger Wort, 22 September 2005, dat heescht genau 10 Joer just virun de Gemengerotswahlen. Mit Stolz begrüßte Bürgermeister die zahlreichen Ehrengäste aus Politik und Verwaltung, unter ihnen Premierminister Jean-Claude Juncker, der seine Präsenz als absolute Pflicht dat klingt mal gut, eines seit 20 Jahren in der Gemeinde Kapellen wohnhaften Politikers gegenüber den jüngsten seiner Mitbürger bezeichnete, sowie Distriktskommissär Charel Lampertz und etliche Vertreter der Nachbargemeinden. Dat war, wéi mer hei dohannen de Précoce ageweit. Deemools e Précoce mat 4 Klassesäll an se haten nach an der Nuecht vu Sonndes op Méindes, dat huet vill Sue kascht, de Wues geluecht, well et war Sonndes mëttes war et nach brong a Méindes moies war et gring, an dat war Rollrasen, deen ausgeluecht gëtt. A mir haten d'Schlofkummer just dohannen an do war et nuets d'ganz Nuecht daghell. Mee d'Awunner, virun allem hei ronderëmmer, Déi hu Stall gehalen, och den Här Morby. Jo. An duerfir si mer haut houfreg, dass mer eigentlech 10 Joer dono net nëmmen de ganze Kinneksbond fäerdeg hunn op 7,29 Hektar, Mee mir hunn e fäerdege Schoul-, Sport a Kulturkomplex hei stoen. An ech géing soen, dat hei, dat wär esou de virleefegen Enn si vun deene Gebailechkeeten, déi op jidde Fall elo, géing ech soen, den nächste véier, fënnef Joer hei stinn. Dat, wat nach den Ofschloss wäert sinn, dat ass, dass mer dat fréiert Précoce-Gebai, dass mer dat ëmfonctionnéieren als Maison relais. Dir hutt also gesinn, dass op dësem Site ganz vill geschitt ass an dass eigentlech déi puer, déi mer seinerzäit haten am Précoce, dass dat der elo ganz vill gi sinn a firwat mer net manner wéi 8 Klasseraim hei op dësem Gebai hunn. D'Décisioun war also séier gefall, nämlech dass mer gesot hunn, mat der Evolutioun vun dem Précoce, dass déi 4 Klasseraim net méi giffen duergoen, dass mer opgrond vun der Awunnerzuel, déi an d'Lut gaangen ass, awer virun allem och op der Benotzung vun dem Précoce iwwert déi leschten 10 Joer, dat ëmmer méi eng Attraktivitéit fonnt hunn an duerfir hu mer op dës Gebailechkeeten hei zréckgegraff. Gebailechkeeten, déi eigentlech séier decidéiert waren an engem Gemengerot. 2012 hu mer fir d'éischt de Projet vun enger Étude de faisabilité gehat an dat Ganzt ass schonn de September 2013 mat engem éischte Spuetestéch ugaangen a mir si genau zwee Joer, esou wéi dat am Termin geplangt war, si mer domadder fäerdeg ginn. Dat Ganzt huet awer och e stolze Präis kascht, nämlech net manner wéi, géife mer soen, ronn 8 Milliounen Euro, 7,84 Milliounen Euro. Dat ass d'Gebai. Mee mir hunn awer, an ech mengen, dat war eng weis Décisioun, décidéiert en cours de route, fir hei ënnendrënner nämlech e ganze Raum ze maache fir d'Stockage. Och dat war net bëlleg, well et huet ronn eng Millioun Euro kascht. Dir gesitt also, wann an de Buedem baue gëtt, dass dat net bëlleg gëtt. An dann hu mer dovunner Subsid kritt, genau 560.000 Euro. Dat ass net extrem vill. Dat huet awer dermat ze dinn, dass mer schonn eng Kéier Subsid fir de Précoce doiwwer kruten an dass mer dat net kënnen zweemol maachen. Wat krute mer dann an d'Plaz? Mee net manner wéi 8 Klasseraim. Déi hunn all Kéiers 105 Meter carré, dat heescht ronn 80 Meter carré, wat de reng de Klasseraum ass, plus nach eng Kéier 30 Meter carré derzwëschent. An dann hu mer natierlech alles dat, wat vun Annehmlechkeeten, Gemeinschaftsraim och fir d'Léierpersoune sinn. Här Jesus Christus, du bass an eiser Mëtt. Fir datt mir Mënsche kënne frou a glécklech ginn. Seen dës Haus, Dat heescht, maach déi Mënsche glécklech, déi sech hei ëm d'Kanner bekëmmeren, a looss och d'Kanner glécklech ginn a Freed an dësem Haus fannen, fir datt se mat Courage hiert neit Liewe kënne goen an och de Wee bis op déi aner Säit vum Campus packe mat Freed. Herrgott, mir soen dir Merci fir deng Léift, well du bass de Papp, de Jong an den Hellege Geescht. Ech hunn och Waasser matbruecht, dat ass Wäiwaasser. Ech soen, wann der méi al sinn, explizéieren iech, wat dat ass. D'Waasser ass d'Zeeche vum Liewen. Ouni Waasser ass kee Liewe méiglech. An dir musst schonn ufänken, dat Waasser ze versuergen, fir datt déi Kanner no iech och nach nach propper Waasser hunn. An den Herrgott schenkt eis Liewen, an dofir seegen ech iech mat deem Waasser, wat hien eis schenkt. Ech soen iech Merci an e schéinen Dag. Merci, Här Paschtouer. De Bauteschäffen, den Här Negri, dee kuckt elo mat stoescher Rou. Deen huet kee Kräiz gemaach, mee mécht awer e Kräiz, dass e lo de Bau hei fäerdeg huet an dass en och virun allem, dass e virun allem all déi Scherereien, déi et waren am Haus an déi heiansdo emol Reklamatiounen, déi opkomm sinn honderëm d'Haus, dass déi gutt gehandhaabt ginn. An duerfir soen ech der Roger villmools Merci an och dem Luc fir d'Conceptioun vun deem Ganzen hei. An ech hoffen, dass dat dann och déi Bestëmmung wäert fannen, déi mir eis alleguerte wënschen. Mir ginn zesummen duerch de Ganten, ob schwaarz, rot, brong, giel oder wäiss. Mir hunn eis gär, mir sinn all gläich. 't ass sou cool, wa mir zesumme sangen, flott Spiller man an och zesumme schwammen. Mir sinn alleguerte Frënn. Mir ginn zesummen duerch de Ganten. Holzem, Mamer an Capellen. Op deenen 3 Plazen ass d'Journée commémorative nationale zelebréiert ginn. Léif Vertrieder vum Schäffen a Gemengerot, léif Vertrieder vun der Resistenz, léif Leit alleguerten, Wéi virun bal 70 Joer den Zweete Weltkrich eriwwer war, stoung Lëtzebuerg zesumme mat sengen Alliéierte virun de Ruine vun senge Stied an Dierfer. Eist Land, dat huet no de batteren Krichsjoren aus alle Wonne geblutt. An där leedvoller Zäit hunn d'Lëtzebuerger vun deemools och schonns un déi geduecht, déi vu 40 bis 45 hiert Liewe fir d'Heemecht hierginn haten. Fir hirer ze gedenken, si mir och dëst Joer op dësem zéngten Oktober zesummekomm. op dëser Journée de commémoration nationale. Et ass en Dag vun Erënnerung a vun Dankbarkeet. Mir kucken op dësen nationale Commemoratiounsdag zréck un déi sicherlech däischtersten Zäit an der Geschicht vun eisem Land. Mir denken un dat onbeschreiflecht Leed, dat eiser Heemecht an de battere Krichsjoren tëschent 40 a 45 ënnert dem Nazi-Okkupant widderfuer ass. Mir erënneren eis haut un all dat Schrecklecht, wat Dausende vu Lëtzebuerger heiheem, an der Friemd, an der Ëmsiidlung, an dem Arbeitsdienst, an de Gefaangenelager, am KZ, an der Keelt an am Schnéi hu misste matmaachen. Si, Lëtzebuerger, jonk a manner jonk, Männer a Fraen, krut dat Wichtegst, wat e Mënsch huet, nämlech hir Fräiheet ewechgeholl. Akzeptéiert hunn si dat awer net, a vill vun hinnen hunn dat misste mat hirem Liewe bezuelen. Iwwer 8.000 Lëtzebuerger hunn nom Krich hir Heemecht net méi erëmgesinn. Mort pour la patrie, gestuerwe fir d'Heemecht, esou steet geschriwwen op ongezielte Monumenter an eise Stied an och an eisen Dierfer. An den Asaz vun de Lëtzebuerger vun deemools, dee war net ëmsoss. Haut wësse mir nämlech, wat fir en entscheedend Kapitel vun der Lëtzebuerger Geschicht an deene Jore geschriwwe gouf. Den zéngten Oktober 1941 ass ee vun den Eckdate vun eisem Land, vun eiser Natioun ginn. Deen Dag haten d'Lëtzebuerger zu 97 Prozent dem Nazi-Okkupant schrëftlech ze wësse ginn, datt si Lëtzebuerger an hir Sprooch Lëtzebuergesch wier. An engem Moment vu gréisster Gefor fir d'Zukunft haten eis Virfahre vun deemools an hir Komeroden, déi haut nach ënnert eis sinn, 't ass just nach haut de François Bernard, de Mutt fir onmëssverständlech hir Zoustännegkeet an hir Identitéit ze bekennen. An e knappt Joer méi spéit, den 31. August 1942, hu sech d'Lëtzebuerger géint d'Aféierung vun der Wehrpflicht gewiert an e Generalstreik ausgeruff, zu Schëffleng an och zu Wolz. 21 onschëlleg Männer hunn dëst dono misste mat hirem Liewe bezuelen. De Wee vun der Fräiheet hat duerno nach ee battere Präis, Am Wanter 44, 45 war et d'Rundstedtoffensiv hei am Land. Bei villen, déi als Kand dat erlieft hunn, ass dat op hirer Liewensfestplack festgeluecht. Et ass fir eis, déi méi Jonk, net ëmmer einfach ze verstoen, mee mir hunn d'Gefill, dass een déiwe Sënn vu Recht an Gerechtegkeet bei de Krichsgeneratioune weiderlieft. Déi, deene mir haut gedenken, hu mat hirer geliefter Solidaritéit, hirem Asaz fir demokratesch Wäerter, fir d'Fräiheet, fir de Respekt virum Matmënsch, fir Fridden a Gerechtegkeet de Grondsteen vun eisem Land senger Plaz an der internationaler Staategemeinschaft geluecht. Léif Leit, an dësem Moment, wou mir eis un eis Geschicht erënneren, denke mir awer och un déi haiteg Zäit an un d'Schicksal vun deene Mënschen, déi op anere Plazen an der Welt Affer gi vu Krich, Intoleranz an Extremismus. Mir hunn eng Responsabilitéit ze hëllefen, esou wéi mir och eng Responsalibilitéit hunn, eis géint all Forme vun Diskriminatioun, Gewalt an Extremismus ze wieren. Mir kënnen haut houfreg sinn op d'Lëtzebuerger vun deemools, well hir Generatioun sacrifiéiert gouf, well si an den Nokrichsjoren de Bau vun dem Land an d'Hand geholl huet, well si d'Bausteng fir en demokratescht an e vereent Europa gesat hunn, dierfe mir haut a Fräiheet liewen. An dofir soen ech hinnen, déi haut ëm eis sinn, an deene villen, déi mir schonns hu missten Äddi soen, ganz einfach Merci. Ech si frou, datt d'Mockers haut den Owend hei sinn. Dat si Frënn vu mir. Ech hunn eng Rei vun hinne kannt, do woren se sinn déi éischte Kéier, déi eelst vun hinnen, déi si vrun 12 Joer déi éischte Kéier op Lëtzebuerg komm. An do ass ee vun hinnen, deen huet och 3 Joer am Conservatoire Cello gemaach. Dat si Frënn, si kommen aus engem Duerf aus dem Amazonasgebiet aus aus Bolivien an ech si wierklech frou, Iech se kënne virzestellen. Dir hat d'Chance, wann ech esou kann nennen, oder Pech, wéi Der et wëllt hunn, wéi ech do wor, datt ech net bei allerbeschter Gesondheet wor, do, soss wär ech bei hinne bliwwen. Mä si hunn eppes Besonnesches, däerf mer awer net vergiessen, wa si vu wäit hierkommen, firwat datt mer haut den Owend hei sinn. A mir wëllen dat zesumme mat de Mockers maachen. Fir eis drun z'erënneren un déi Affer, déi mir hei, déi mir hei am Land gemat hunn, fir eis Fräiheet ze erréngen. Wann een hir Geschicht kuckt, da wor dat och e Kampf, fir an der Fräiheet kënnen ze liewen. An ech sinn net e wéineg stolz dodriwwer, datt mäin Uerden d'Jesuiten, datt déi hinne geholleft hunn, déi Fräiheet ze eroberen, haaptsächlech duerch d'Musek. A si hunn de Patrimoine musical zanter dem 15. Joerhonnert, 16. Joerhonnert hu si ëmmer versuergt. An dofir mengen ech, ass et och e besonnesche Moment fir eis Gemeng hei an eis Par, fir hei si opzehuelen. An eiser Serie Liewen a Schaffen an der Gemeng gi mir haut op engem sonnegen Hierschtnomëtteg mat dem Buergermeeschter Gilles Roth duerch de Park Brill. Commemoratiounsdag ass eriwwer a mir hunn en herrleche Spéithierschtdag hei zu Mamer an dem Brill. Mir stinn hei virun eisem neie Chalet. Dat ass déi leschten Acquisitioun, déi mer maachen. An e Chalet, dee geduecht ass, fir bannendran eng kleng Restauratioun ze hunn, inklusiv hei op dem Terrass. An dann natierlech och ëffentlech Toiletten. E Chalet, deen, wéi Der gesitt, am Gaang ass gebaut ze ginn an dee fristgerecht fir déi nächst Saison am Fréijoer däerft fäerdeg ze sinn. Dat ass awer nëmmen e leschte Bijou an dem Mamer Brill. E Park, deen 2000 vu mengem Virgänger nach geplangt gouf, wou mir d'Éier hate fir en anzeweien, wou mer awer eng ganz Rei vu gréissere Problemer hate mat der Ëmweltverwaltung, well déi wollten e renge Naturpark hunn. D'Leit ronderëmmer hu reklaméiert, well déi gefaart hunn, si hätten Iwwerschwemmunge bei sech an den Haiser. Eenzel Rëss waren och un den Haiser virzesinn. An du mengen ech hu mer e gudde Kompromëss fonnt, fir engersäits hei en Naturpark ze hunn an anersäits awer och de ville Mamer Bierger an den Leit, déi ronderëmmer sinn, e Fräizäitpark ze bidden an dee, wéi Der gesitt, besonnesch sonndes mëttes zesumme fir déi grouss Famillen, awer och zu de Famille gehéieren déi eeler Leit, dat sinn déi, déi an de Mamer CIPA sinn, déi hei natierlech dat flott Gebitt sichen, fir hir Fräizäit ze gestalten. An ech mengen, Dir gesitt, sinn alleguerten déck zefridden. vun deem liichte méi trubbelegen Deel vun dem Mamer Brill, wou d'Kanner gespillt hu, wou d'Leit trëppele mat hire Kanner an Enkelskanner. Do si mer hei op deem richtig rouegen Deel, dat wat wierklech naturbelooss ass. Hei ass u sech d'Anzuchsgebitt vun dem Mamer, d'Mamer déi entspréngt op dem Réibierg, déi dann iwwer Holzem, Garnech heihinner kënnt an wou mer hei d'Mamer erëm naturéiert hunn. Dat war ee vun deene grousse Virdeeler vun dësem Park Brill, well d'Mamer war fréier kanaliséiert. Op dëse Plazen hate mer fréier den ale Strade François Trausch, de Mamer Futtballterrain, an elo ass et hei d'renaturéiert Mamer mat, wéi der gesitt, engem klenge Biotop, engem Weier, wou och Inten schwammen, Fësch sinn dran. An dat ass dat, wat de Charme vun dësem Park ausmécht, well een eigentlech op 100 Meter vun der Spillplaz bis hei an den naturbeloossenen Deel vun dem Park Brill kommen. Op dëser Plaz do maache mer natierlech all Joers en Entretien. Mir hunn och deen assuréiert an deem Sënn, dass mer kënnen e sougenannte Curage maachen. Dat heescht, mir kënnen de Schlamm, deen ugeschwemmt gëtt, dee kënne mer ewechhuelen. Voilà, dat war e klengen Tour op engem Spéithierschtdag. Sonndeg Nomëtteg hei an dem Zentrum vun der Uertschaft Mamer. An dat gëtt eigentlech dat rëm, wat d'Virstellunge vun der Politik vu Mamer sinn, nämlech eng modern Gemeng, no bei der Stad Lëtzebuerg, mat allem Confort, wat sech d'Biergerinnen an d'Bierger bei eis wëllen, awer nach ëmmer naturverbonnen a virun allem traditiounsbewosst mat der laanger Geschicht, déi mer hunn, vun de Réimer bis an d'21. Joerhonnert. Eemol am Joer gëtt am Mamer Schlass d'Fête de Bienvenue gefeiert, wou déi nei Bierger aus der Gemeng begréisst ginn. Je vous souhaite donc la bienvenue dans la commune de ma mère. Euh, tous ceux qui sont réunis euh, sont des gens qui sont venus s'installer dans la commune à partir du 1er euh, euh, juillet 2014 euh, jusqu'au 1er juillet 2015. Euh, la commune de ma mère, elle se compose de 8755 habitants au stade actuel et il y a 48,7% de non-luxembourgeois. Donc euh, les non-luxembourgeois dépassent presque euh, la majorité et euh, on n'a pas moins de 183 non, de, de 83 différentes nationalités qui sont actuellement euh, dans la commune de Mamer. C'est un chiffre euh, important et qui s'est accru, je dirais, après euh, l'installation de la deuxième école européenne ici euh, dans la commune de Mamer. Vous vous retrouvez au Mamerschlass. À côté de moi, vous avez monsieur Nigri, qui est le premier adjoint du maire, euh, échevin responsable pour les infrastructures euh, communales, monsieur Faller, responsable pour euh, le sport, la culture, l'éducation. Vous avez monsieur Kirchenmeier, euh, monsieur Biesen, monsieur Buchet, monsieur Beissel, euh, monsieur Rosenfeld et monsieur Trausch, qui sont tous conseillers communaux. Quel est le développement de notre commune Notre commune est assez recherchée, ce qui fait que les prix à l'art, et je suppose que vous en avez euh, été victime partiellement, euh, sont très élevés, mais je pense que vous avez euh, de bonnes conditions de vie. Euh, ici à ma mère, vous êtes assez près de la ville de Luxembourg, vous profitez euh, des zones de verdure et également de la proximité des centres euh, commerciaux. Pour les restaurants, brasseries et tout ça, ils sont d'une bonne qualité et euh, vous n'avez pas besoin de faire beaucoup de kilomètres euh, pour vous restaurer ici euh, dans la commune. Vous avez également euh, une maison de retraite euh, pour personnes âgées qui se trouve ici en plein centre de ma mère au parc d'activité Brill euh, et où tous les habitants, ça je dis une fois, bien que vous n'avez pas encore l'âge pour vous retrouver. dans ces infrastructures, mais où tous les habitants de la commune de Mamer ont une priorité parce que sur les 139 lits qui sont disponibles, il y en 80 qui sont réservés prioritairement aux habitants de la commune de Mamer et également à leurs familles proches pour vos enfants de 3 à 12 ans pour l'école fondamentale. Vous avez les infrastructures euh, culturelles qui se trouvent également au Königsbond, c'est le centre culturel juste à l'entrée. Et vous trouvez les infrastructures sportives sur le site du Königsbond lui-même. Vous avez d'autres infrastructures sportives qui se trouvent ici euh, près du stade de football François Trausch, euh, c'est le rôle de sport euh, Nick Franz et vous avez tout le complexe sportif euh, avec notamment les installations du FC Mamer, notre football club euh, local. Ici au centre euh, de la localité de Mamère, euh, vous trouvez plutôt des infrastructures qui sont occupées par les associations culturelles, notamment la chorale, euh, qui a ses répétitions tous les jeudis ici dans, euh, en face de l'ancienne mairie, sur la place de l'indépendance. La musique, oui, notre musique qui, euh, qui a ses salles de répétition euh, dans le centre culturel euh, Königsbund. Donc c'est tout, tout est bien organisé, ce sont des associations culturelles et sportives qui sont euh, d'un euh, certain niveau et qui sont bien encadrées. D'Rentrée vum Centre Culturel Kinneksbond gëtt eis elo vum Kulturschäffen Luc Feller presentéiert. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zu eiser Rentrée hei am September am Kulturzentrum. Mir hunn dës Woch iwwerall Rentrée gemaach, sief dat an der Schoul, sief dat an der Maison Relais. An am Kulturzentrum ass natierlech dës Woch och Rentrée. Mir hunn eigentlech bei der Rentrée direkt e puer Highlighten, dovunner een haut den Owend, dat ass Queen Revival Band mat hirer ganz grousser Show God Save the Queen. Mir haten déi Band schonn eemol Hei zu Mamer, dat ass scho e puer Joer hier, dat si konkret 5 Joer hier, an dat war nach bei eisem Open Air Festival, dee mer reegelméisseg am Mamer Schlass gemaach hunn. Ech muss soen, dat hat deemools en immense Succès, soudass mer gesot hunn, mir probéieren dat direkt elo nach eemol hei am neie Kulturzentrum, bësse méi eppes Rockeges, bësse méi eppes Poppeges, wat bestëmmt ganz gutt ukënnt. Ech hu gesot, dat ass eigentlech nëmmen een Highlight vun dem Rentréesprogramm. Mir fueren direkt den nächste Weekend weider mat Romeo et Juliette oder no de Serge Tonnar mat Lego Trip, déi hir Tournée hei am Kulturzentrum ufänken, hir bestëmmt ganz erfollegräich Tournée, déi se dono duerch d'ganz Land maachen. An da komme mer direkt op e Programm fir Kanner mam Bibi Blocksberg, dee schonn ausverkaaft ass. Mat Coco Mico maache mer dat, mat deene mer eigentlech all Joers ee sou Musical fir Kanner maachen, wat ganz vill Succès hunn. An da fuere mer weider mam Gala de la Chanson Française, wat och dëst Joer bestëmmt nees ganz flott gëtt. Mee wéi gesot, haut den Owend si mer elo mol bei Queen. Dat ass eng Show, déi ronn 3 Stonnen dauert an ech sinn iwwerzeegt, dass dat d'Leit ganz gewalteg wäert matrappen. Dat war d'Ausgab Nummer 129 vum MaTV Magazin. Den 15 November si mir mat enger neier Emissioun fir Iech op Antenn. An do gi mer ënnert anerem op d'Aweiung vum neie Schoulcampus op der Kap. Bis dohinner soen ech Iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.